Frères et sœurs bien-aimés de Dieu, et vous qui nous suivez à travers Lumen TV, loué soit Jésus-Christ. Loué soit Jésus-Christ. Comme Christ nous l'a dit dans ces derniers moments avant d'aller vers son Père, il dit, vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas du monde. Vous êtes dans le monde, mais vous n'êtes pas du monde. Le monde va vous persécuter. Mais moi, j'ai vaincu le monde. Et aujourd'hui, Saint Pierre nous dit quelque chose. Que ce n'est pas parce que nous sommes dans une entente, dans une attente, que Dieu doit nous faire quelque chose. Nous sommes dans l'attente par rapport à quelque chose que nous sommes en train de demander à Dieu et que peut-être que si cette chose tarde à venir, nous allons nous laisser emporter par le découragement, nous emporter par les faiblesses, la tristesse, les plaintes et les lamentations. Et nous allons dire, depuis là je suis avec Dieu, je me comporte bien, je mène une vie vertueuse, je vis ma foi pleinement en Jésus-Christ de Nazareth. Et j'ai l'impression que Dieu ne m'écoute pas. J'ai l'impression que Dieu tarde à réaliser sa promesse dans ma vie. J'ai l'impression que Dieu m'a oublié, Dieu m'a laissé tomber. Mon âge avance, les gens se moquent de moi, je ne me retrouve plus. Et pourtant, je mène bien ma foi en Jésus-Christ de Nazareth. Je mène une foi crédible en Jésus. Je mène une vie de témoignage. Et pourtant, je ne vois aucune bénédiction dans ma vie. Je ne vois aucun signe de Dieu dans ma vie. Je ne vois même pas l'amour de Dieu dans ma vie. Et même, des fois, nous allons jusqu'à dire, je ne sens même pas la présence de Dieu dans ma vie. J'ai l'impression que Dieu est absent dans ma vie. Et au vu de tout ceci, nous nous laissons emporter par les propos de ceux qui ne sont pas en Christ. Lorsqu'ils nous disaient, toi, tu te dis fils de Dieu, Dieu t'aime. Tu te dis croyant. Tu dis non, je veux mener une vie vertueuse. Je veux être un saint, un véritable témoin de Jésus-Christ. Mais regarde ta vie. Vaut mieux pour toi de venir te joindre à nous pour que tu sois à l'aise, que tu mènes une vie dans la joie, dans l'abondance, où tu n'auras même plus à te soucier de quoi que ce soit. Voilà tout ce que tu fais là. Qu'est-ce que ça te rapporte? Tous tes efforts là que tu fais, tu dis Dieu, Dieu, tout le temps tu es à l'église, tout le temps c'est sacrement. Qu'est-ce que cela te rapporte? Vaut mieux pour toi venir te joindre à nous, pour qu'on mène notre vie tranquille, dans la chair, dans la joie, se laisser emporter par nos convoitises. Il n'y a qu'une seule vie. Hein. Profites-en aujourd'hui, sinon demain tu vas regretter. Mon frère, ma soeur, Saint Pierre vient te répondre aujourd'hui. Il te dit, la patience de Dieu par rapport à une promesse dans ta vie, là, c'est aussi pour ton bien et ton salut. Ne te laisse pas dévoyer par ces gens au comportement égaré. Là. Ne te laisse pas faillir dans ton chemin de sainteté et de foi, mais plutôt fais toujours confiance en Jésus-Christ de Nazareth. Ton heure sonnera, ton tour arrivera, mais continue pas à faire confiance en Jésus. Ne te laisse pas égarer, ne te laisse pas intimider par les moqueries de ceux qui t'entourent, mais continue toujours. Sois brave, va jusqu'au bout. Hier, Saint Pierre nous parlait de la persévérance ajoutée à la foi. Il dit, en plus de la foi, ajoutez à cela la persévérance. Oui, avant la persévérance, il a parlé de la vertu, la maîtrise de soi, la connaissance de Dieu, et enfin il parlait de la persévérance. Oui, frères et sœurs, continuons toujours dans la persévérance. Persévérons toujours sur le chemin de la droiture et de la sainteté. Ne nous laissons pas dévoyer par ces gens égarés-là, ces gens-là qui se moquent de Dieu, ces gens-là qui ont abandonné Dieu, qui sont indifférents par rapport à leur Dieu, qui pensent que la vie dépend d'eux. Frères et sœurs, allons jusqu'au bout. Sinon quoi là? Tout le chemin que tu as mené jusqu'ici là, tous ces efforts que tu as fournis jusqu'ici en Jésus-Christ de Nazareth, tu vas les abandonner comme ça? Non. Dieu n'est pas absent dans ta vie. Dieu là, il n'est pas absent dans ta vie. Il est toujours avec toi. Mais ce que tu ne sais pas là, c'est que si tu arrives chaque jour à tenir au milieu des épreuves là, si tu arrives chaque jour à tenir et avancer malgré les adversités, au milieu du feu, ce n'est pas par tes forces ni par tes mérites, c'est parce que justement, Dieu est avec toi, que tu arrives à tenir, que tu arrives toujours à avancer. Mais c'est ce que tu ne sais pas. Tu penses que c'est avec tes propres forces là que chaque jour tu arrives à avancer, que tu arrives à supporter les épreuves là, que tu arrives à porter tes croix. Non, ce n'est pas par tes propres forces. Ce n'est même pas par tes mérites. Mais c'est la grâce de Dieu ainsi qui travaille dans ta vie. Mais tu dois lui faire confiance et avancer. Avance seulement en ayant toujours le regard fixé sur Jésus-Christ de Nazareth. Frères et sœurs, la vie en Jésus, des fois, est un mystère. Il y a certaines épreuves que nous traversons. Dieu les utilise pour sanctifier la vie de quelqu'un dans ta famille ou proche de toi ou quelque part. Il y a certaines situations que tu traverses là. Dieu l'utilise pour sauver quelqu'un, protéger quelqu'un quelque part. La vie en Jésus, c'est une vie de témoignage. Notre vie en Jésus, là, des fois, c'est un mystère. De sorte que le cheminement, bien la marche que tu es en train de faire là, tu n'arrives même pas à le saisir, tu ne comprends même pas ce que tu fais, mais tu avances toujours. Dieu utilise tes efforts là pour guérir quelqu'un quelque part. Ainsi, il profite de l'effort de quelqu'un, de la souffrance, ou bien de l'épreuve de quelqu'un pour te sauver, veiller sur toi aussi. C'est de ça qu'il s'agit, frères et sœurs. Donc, ne pense pas que tu es inutile en ce monde. Il y en a qui vont le dire, hein. Je suis inutile. Je ne comprends bien, je ne sais même pas la valeur ou bien l'utilité de ma présence dans cette vie. Le Seigneur te dit encore ce matin, à travers Saint Pierre, persévère toujours. Mais ton jour arrivera. Le ciel nouveau, une terre ouverte, une terre nouvelle vont s'ouvrir dans ta vie. Continue toujours la marche. Ne te décourage point. Va jusqu'au bout. Nɔvi lɔlɔtɔ le Kristo me, no kafu Yesu Kristo. Nye ya nɔvi lɔlɔtɔwo, Aƒetɔ gblɔ na mi be ɖe. Mi le xexe ya me vɔ mi nyi xexe ya tɔ. Vɔ mianya bena yeya yenyi xexe ya dziɖula, yenyi xexe ya dziɖula. Yometiti nuwo la dzɔ ɖe mia dzi. Vɔ blewu. Yenyi xexe ya dziɖula. Míaƒe dzidzɔkpɔkpɔ ne nɔ ye me. Nɔvi lɔlɔtɔwo, Apostolo Petro hã gale gblɔm na mí egbea eye wole gblɔm na mí be ɖewohĩ mía ame ɖewoa míele mɔ kpɔm na nuɖe tso Mawu gbɔ le míaƒe agbe me. Ŋugbedodo ɖe le mía le Mawu gbɔ na mí, vɔa ɖee eva wɔnɛ na mí bena ɖe Mawu ya ele he ɖe megbe nene alo Mawu ya mele tsitsi ɖe mía ŋuti alo mele sɔ ɖe le eme na mí kura o. Ɖe woŋlɔ mí be ao. Petro le gblɔ na mí bena ɖe yeaɖo yea ne Mawu le zɔ blewublewu kple mía alo ewɔna na mí ɖe wole ɖe wohe ɖe megbe ɖe mía ŋutia, míanya bena ne míaƒe nyui tae nɔvi lɔlɔtɔwo, ɛ̃, míenya ame aɖewo lia, wole mɔ kpɔm na nu geɖewo, ame ɖewo na vidzidzi ye. Ame ɖewo na srɔ̃ɖeɖe, ame ɖewoa ne yewoakpɔ dɔ ba nyo na yewo. Ame ɖewo le lé dɔ ƒe geɖewoe ya wole bia Aƒetɔ bena ne da gbe le yewo ŋu. Le ma yi me míele gbedodoɖa ma wɔma, míekpɔ ale yi Aƒetɔ le gbe dam le ame aɖewo ŋuti le míaƒe ahawo dzi eye míegblɔna be o Mawu ya ŋlɔ mí be. Mawu melɔ̃ nya nye gbɔ o ɖe. Gbedodoɖa gbogbo ya yi wɔm melea, kpa Mawu ya mele sɔ ɖeke le me nam oa? Kpa mele dotom oa? Ne nya medo gbe ɖa, edzo veve na ame le ame bubu agbe mea? Nuka ŋuti wòle nenema o? Mawu ya eŋlɔm be ku ɖaa. Nye meka ɖe edzi bena Mawu ŋutɔ dona ŋku nya dzinye. Mawu mele agbe me nam o. Vɔa gakea, mele nu agbe nyuie le nye xɔsea ŋuti. Dzɔdzɔenyenye, mele ʋli be nuanɔ agbe le kɔkɔenyenye me. Medzena agbagba bena nye agbea megba tsaka kple viviti o. Manɔ kekeli la me, nye agbea wòadze Mawu ŋu. Vɔa gakea, agbagba yiwo katã dzem melea, nyemele kpɔ eƒe viɖe aɖeke le agbe me nam o aɖe. Be ɖe Mawu gblẽm ɖiea? Ɣesiaɣia, ne mefɔa, ekɔnyemetɔwo, edɔnyemetɔwo, ƒonyemetɔwo wonɔ nye kom. Woanɔ, woanɔ ɖe alɔme le nunye be o, mikpɔ ame ya ɖa, ebe nye xɔsetɔ. Ɣesiaɣi enɔ tsɔtsi mɔ dzi, tsɔtsi kpa me, edona gbe ɖa, egblɔ be o, ya nyemele eya me o lo, eya ya nyi ame kɔkɔe lo. Vɔa eyawo katã nuke mele wɔna? Woyɔ wò bena Yesu Kristo yome ko adze. Woli ke be atsɔ tɔgbɔtɔ kpe ɖe Yesu ƒe xɔsea ŋutia ŋutia le gbe, vɔa kpɔ ale si yele la, mele ŋkɔ yim gbeɖe o. Nɔviwo, eyawo kpata gbana dzi na mi. Wɔ ɖe be ɣeaɖewo ɣia, míeva buna mɔkpɔkpɔ míegblɔna be, O, ne la nyo na mía ɖe! Xɔse ya ŋutɔ, Yesu Kristo dzi xɔse ya, míaɖe ati le enue. Me hã manɔ agbe abe xexea tɔ dzi ene. Amewo lia, womele agbagba ɖeke dzem o. Womesɔ ɖe le eme na Mawu vɔ nu le nyo na wo gasiagame. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Petro va le gblɔ na mí egbea be ɖe xexea me tɔ aɖeke ƒe nuƒoƒo ƒe agbenɔnɔ megaɖe mí ɖa le Mawu ƒe mɔ dzi o, megaɖe mí ɖa le dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi o. Ao, ke boŋ míanɔ agbe le dzɔdzɔenyenye nu, le míaƒe xɔsea nu, le kekeli la me. Mímegbadzo le kekelia me ayi viviti me o, elabe míesɔ ŋku sɔ so nu geɖewo kpɔa, míekpɔ bena tɔtrɔ aɖeke mele va agbe me na mí o kpɔa evɔ. Ao, nɔvi lɔlɔ̃tɔ, Mawu le agbewò me vavã. Ame aɖewo gblɔna ŋutɔ tsã be, Eyi meva agbea mea, nyemenya bo yi ke nu ŋutɔ tsã mele o. Nye agbenɔnɔ le xexea mea, hoo koe. Mele xlẽ ɖekpe va le ame ɖe ƒe agbe me o ɖe, mele eme koe. Ne la nye ŋutɔ tsã, maɖe ati le xɔsea ŋuti. Mava nɔ agbe abe xexea me tɔwo ene. Mava nɔ agbe le vivitia me. Manɔ agbe abe ale yi wòva menye nene. Maɖe ati ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe Yesu Kristo ƒe nyawo ŋuti. Mele trɔ ɖeke le agbe me nam o. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mienya? Aƒetɔ le gblɔ na mí be ɖa ɖi, mígagbɔdzɔ, ye le agbe me na mí, eye ele kplɔ mí ne le fɔ gbe sia gbe. Togbɔ be nua le sesẽ na wò, vɔa le gbɔna, le kpɔna ŋusẽ zɔna yina gbɔna vana. Togbɔ be nua sesẽ na gakea, ezã dona nɔ eye nu kena nɔ, ezã dona nɔ, enu kena nɔ, enɔna le lãmesẽ mea, nya be ɖe eye Mawu ye, mewò ŋutɔ wòe o. Eye Mawu ye le ewɔm na wò nenema, mewò ŋutɔ wòe o. Xɔ dzigblẽ o, gbɔ dzi ɖe ko. Ne gamea sua, Mawu la yra wò hã. Mawu la ve nuwò. Míaƒe agbenɔnɔ le xɔse mea ɖe, le Kristo mea, yeaɖo ya mlimae. Míaƒe fukpekpe aɖewo kple míaƒe atitsoga aɖewoa, Aƒetɔ tsɔnɛ sɔ kɔna ame aɖe ŋuti le míaƒe axadzi alo míaƒe ƒome me alo le teƒe aɖe. Etsɔna míaƒe fukpekpewo, míaƒe atitsogatsɔtsɔ kple yaɖuɖu ɖewo aɖe sɔ protéger na ame aɖewo le afi aɖewoe. Eye nenema ke wòtsɔna ame aɖewo tɔ hã tsɔ blina tawo, tsɔ kpɔna tawo. Mɔ ŋutɔ ɖeka wɔ agbagba dzedze o. Mawue le agbe me nɔ nenema. Azɔli ye zɔ Mawu le kple wò aɖe. Tsɔ wò ŋkuwo katã dɔ ɖe edzi ko. Naneke megagbɔdzɔ o. Ɖewohĩ ame aɖewo le gblɔm le keke yawo me ɖa ɖe. O nɔvinye, dati le wò tsã. Dati le xɔse wɔŋuti viɖe la. Wole wɔ nuɖe kpata ŋke be le hlẽ va na wò. Va la. Míakplɔe sie nakpɔ ɖa bena ɖe toto ɖe mava gbe me nɔ ma. Ŋka ɖe dzi le xɔ ya me. Ame yiwo le do toto mi le gaƒoƒo ya me ŋka ɖe dzi so dzinye me ke bena ɖe ame ɖewo le wo ble wo nene woyi vɔa ɖe. Fifi woabe situation agba sampi ɖe woe ya. Fifi woabe situation agba nyra ɖe dzi na woe ya. Nɔvinye, mienya, ne wosɔ xɔsewo kpata da ɖe Yesu dzi nyawo nyawo. Be Yesu ɖeka koe awɔe na yea? Be ɖekpetɔwo le agbe me la wɔe na woa? Be yi gbea me la va trɔ be nɔvinye va makplɔ yi teƒea ne le yi ŋutɔ tsa ɖe. Rien de rien. Womedze akpɔ ɖe fifi ŋutɔ. Enya wa la la gba nyina ɖe dzi na wosɔ woea. La nyɔ nɔ kpɔ be anɔ Yesua gbɔ. Ame aɖewo yina wotrɔ gbɔna va ke vevesese be oh! Ne ɖe menya ɖe, mele Yesua gbɔa, enuwo mele dzesi nam vɔ mekpɔ ŋutifafa. Mesɔ ta va do nua mea, ŋutifafa ɖeke megale agbe me nam o. Dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke megale agbe me nam o. Vevesese gba ɖe kpe vevesese. Nɔvinye la nyɔnu kɔa ɖe, nɔ Yesua gbɔ kpoo. Ne gamea sua ɖe, ela yra wò hã la. Míaƒe agbenɔnɔ alo zɔlizɔzɔ le Kristo mea ɖe, ʋiʋli ye kɔa. Míedo la se gɔme nene. Ʋiʋli ye. Míedo la nɔ ʋli. Vɔ míenya bena ɖe, ʋiʋli wa le Yesu Kristo mea ɖe, eƒe nuwuwua ɖe, atsyɔ̃donu wònyena. Me nu ko wònye le aya ao. Atsyɔ̃donu wòdze anyi na wò. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la yɔ agbe me na wò la. Mise gɔmea, nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Mía ame yiwo gbɔdzɔ vɔa ɖe, Aƒetɔa trɔ le fɔ mí, etrɔ le nyɔ mí ŋdea, míatrɔ gbɔ va. Ame yiwo le aɖatsi mea, Aƒetɔ ŋutɔ le tutu aɖatsiwo na mi le gaƒoƒo ya me. Ne fa akɔ na mi. Mitrɔ gbɔ va. Mía ame yiwo ƒe moral le très bas, egɔme ne gale gblɔ nya ŋutɔ tsã megale ɖi naneke le tome na mi oa, Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋutɔ le gaƒoƒo ya mea, nedo ŋusẽ mi. Gbɔgbɔ Kɔkɔe nelé mi tsitre le gbɔgbɔ kple ŋutilã me. Nelé mi tsi tsitre le susu me, miatrɔ gbɔ va mia ɖokuiwo me. Ne miatrɔ ʋu miaƒe dzi na Yesua, ne miazɔ miaƒe Kristo dzixɔse ƒe azɔlia nyuie. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ, naneke ŋutɔ megagbɔdzɔ mi o. Ʋiʋli ye. Naneke megagbɔdzɔ mi o. Yesu lɔ̃ nyawo gbɔ. Mawu le agbe me na wò. Gbɔgbɔ Kɔkɔe hã le kpli wò. Naneke ŋutɔ megagbɔdzɔ o. Ame aɖeke ŋutɔ megaflu o. Mawu ya le kpli wò. Míanya ɣeaɖewoɣi ŋutɔ tsɛ bena, ne míele Mawu mea, eƒe kekeli atsyɔ ɖe mía dzi, eye futɔ ƒe anyrawɔwɔ ɖe mía dzia, futɔ mete kpɔna mɔ o. Vɔa nu ka wòdzi nɔ? Eɖadzi be yeato ame baɖawo dzi ne woava gblẽ to na wò. Wò tsã ɖakplɔ wo do ne èle dzo le kekeli mɔa dzia. Ekpɔ be le dzo le Mawu ƒe asi me alo Mawu ƒe couverture me. Kpɔ la profite la gagblẽ le ŋutiwò. Megava nɔ nenema o. Oya nɔ Yesua gbɔ ko. Nɔviwo mi se gɔme ya? Mi se gɔme maa? Mía nɔ Yesua gbɔ ko. Enya yi gbɔ míelea, ame ɖewo la be ɖe wò numenya ye. Fada le vivi nume ye. Nyawo ye bena enya ɖa gblɔna ƒe ya, vɔa menya na wò no. Enyana gblɔna, vɔa menyana wɔna. Vɔa kpeti mele gblɔ be Gbɔgbɔ Kɔkɔe ŋutɔ nedo ŋusẽ mi, nekpe ɖe mia ŋuti ne miate se nya ya gɔme nyuie, ne miayi ɖe miaƒe azɔlia dzi. Mawu neve mía dometɔ ɖesiaɖe nu. Amen.